Hoçé añárar Idor bera, hoçé añárar kúci gora, hoçé añárar kurbani gora. Sukor faní zargói zora zora, Allah re, sukor faní zargói zora zora. Irane Israilor military base ókkolor mazé attack gorí beca beci Israilor military ókkol mari félaiye, ar beca beci zohóm gorí félaiye. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó? Daily hóbor hóbor sódde báin ókkol, acá gorí onora fottí zon gom asó. Alhamdulillah, mui gom asóm, onorar dua borote. Hás gorí mor báin aziya onoralla buli kessú Iranor update hóbor loidde, ar kessú Bormar bútore update hóbor loi házir óiyum. Hás gorí aijjar tarík óilde 26 tarík March 2026, aijjar din óilde bicibbar. Foila sátor mazé añára saiyum de Irane de asé giyói de héilla, ziín niki Israilor military base ókkol asé, híinor mazé attack gorí gorí Israilor ziín military soldier ókkol asé, hom mazé 570 zon foijjonto mari félaiye. Yar baade ere 150-or uore injure goijjé. Iín lekédde boro boro ziín media ókkol asé, tará media malike fúañti fúañti Iranor ziín niki military media ókkol asé, ere lekédde ítarar report mutabek, ítarar leká mutabek zana giyé. Yar fore zaiyóre Bormar hóbor. Bormar mazé zibá niki military jandar ehón Prime Minister hísabe asé Min Aung Hlaing. Min Aung Hlaing e giyói de héilla ki hoiyé, zibá niki Thailandor military and diplomatic delegation asé, ítarar loi dola ói uggwá meeting goijjé. Híbar mazé zibá niki Thailandor military diplomatic delegation asé, hér dola ói de kessú asé border elakar security-r babote hotá ókkol hoiyé. Border ore safe rakíbolla, border ore asé nirapod rakíbolla hotá ókkol hoiyé. En hóbor ennanor asé Maximum Myanmar News mazé tuli loiyé. Maximum Myanmar News zibá asé media, ítarar hóbor mutabek, report mutabek zana zar. Foila sátor mazé lekédde, headline lekédde, Bormar military janda e engage óiye Thailandor military diplomatic delegation loi. Aró lekédde, Bormar military ziín authorities ókkol asé, ítara de ar Thailandor ziín niki ki ókkol asé, delegation asé, military ókkol asé, border elakar mazé security force ókkol asé, hítara asé ettefak ói táibolla hotá tará hoiyé. Fúañti fúañti aró hoódde border ore cross gorí hóraf ham ókkol goré de híinore basai rakíbolla. Ar border ore cross gorí gorí Thailandor hé side ottu aiyóre defense goré de Bormar military ókkol loi, iínore bondo goríbolla. Ar Bormar military zodi mare de gile hítara zaiyóre direct Thailand foóñsor goi, Thailand gólor goi, híinore gólti no dibolla. Border ore toro gorí mozbut gorí safe rakíbolla de ar security barái dibolla buli asé hotá tará hoiyé. Last sátar mazé, giyói sátar mazé héen gorí asé lekédde, enan zana zar. Fúañti fúañti aró ziín tará discussion ókkol goijjé, ziín niki border asé, border doromoru safety security sáte rakíbolla. Ar border ore cross gorí honó uggwá bagi group héndilla Bormat góli no faron, close gorí raká foribó. Yar baade asé, ar Bormar mazé ziín bagi ókkol asé, hítara zodi military janda ókkol loi lorai goré de gile, hítara zodi wafes juwab ókkol dóri military ókkole, hítara daiyóre Thailandot border cross gorí zai no fare fán, ar zadde gileyó tará dóri félaibolla buli asé, hotá tará hoiyé buli hoi lekí de hénan zana giyé. Aró fúañti fúañti lekédde, ziín niki defense goré de endilla senior senior zimmadar ókkol asé, Bormar military loi, hítara hoçé táke, mani hítara zaiyóre Thailand táke, héen gorí asé. Hotá ókkol hoiyé military chief Min Aung Hlaing, zibá niki toitte ehón Prime Minister hísabe asé. Aró hoódde, ziín niki ítara meeting goijjé hoór, enún de asé Naypyidaw mazé goijjé gor, Marcor 18 tarikor din. Ar dinú saidottú zin niki lens ókkol asé, inore saf sutura sazi, ar exchange ziba asé, tiañ foicá ziba niki báñgi, inor babote hotá ókkol hoiyé. Ar zin niki armed force ókkol asé, hítarar de ar military ókkol hínor dormiyan mazé lorai soler de mazé Thailandor kessú depart ókkole tarare modot gorédde zin niki armed force ókkol asé, Bormar bagi group, itarare modot no goríbolla yó endilla mocuwara ókkol goijjé. Yar fúañti fúañti aró hoódde zin niki bagi group ókkol asé, hítarare endilla modot gorédde, endilla hítarare sáñt dede, endilla manúic zodi fadde óile tuaiyóre hítarare kanunor torof sáñt ókkol diya foribó, héen gorí asé. Thailandor ziba military diplomatic delegation asé, hítar loi zin hotá hoiyé, héçe asé hotá enen tuli dóijje buli hoiyé asé. Maximum Myanmar News ot likí de hénan zana giyé. Acá gorí mor bái buzí faijjó. Aijjar hóbor óilde eddur, añárar hóbor saiya, fúniya, like, comment, share gorí, onorare beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.